ហើយមានធေါ်បួនដែរលបែងស្រីស្រាពៀលាភ្នាល់គ្នាដើរលេងហួសពេលវេលាសែបគប់បាប្រមិតចឹងទៅឯអនុជាតបុតតាមម៉ែតាមឪបើម៉ែឪមានសទ្ធាសីលក្ខៈកពញ្ញាកូននឹងក៏ចេះធ្វើសាល់ធ្វើទានអីតាមដល់តែកូនទី3ហៅថាអតិជាតបុតកូននឹងខ្លាំង ខ្លាំងលើសម៉ែលើឪជាកូនមាសជាកូនប្រាក់ជាកូនអាយុថ្លៃជាកូនមិនជាយត់មានធម៌ 4 កូននឹងឯងគេហៅថាមួយគឺគេហៅថាអត្តសុទ្ធិទៅរៀនមានចំណេះបប្រតិបត្តិខ្លួនឯងបានល្អទី 2 បរៈសុទ្ធិមកនាំបងប្អូនកូនចៅឲ្យចេះធ្វើល្អដែរដឹងគុណម៉ែឪដែរ ទី 3 សង្ឃហៈចេះសន្តោសសង្គ្រោះដល់ញាតិសង្គ្រោះដល់មនុស្សទូទៅទី 4 កតញ្ញូដឹងគុណមេត្តាបិតាដឹងគុណឧបជាយាចាកូនមានលក្ខណៈ 4 យ៉ាងនេះហៅថាជាកូនបណ្ឌិតក្នុងសាសនាខ្មែរគេជឿថាកូនល្អកាន់តាមតួនាទីរបស់ខ្លួនថាតោនេសង្ឃព្រះសាមីម៉ែឪធ្លាប់ចិញ្ចឹមយើងចិញ្ចឹមគាត់ កិច្ចចាំងនៃសង្ឃរិះសាមីបើគាត់មានកិច្ចរវល់យើងមកជួយកិច្ចការងារគាត់ផ្អាកការងារយើងខ្លះក៏លវងសង្ឃទៅបេះសាមីប្រតិបត្តិថែរសាពូជពងវងតកូលគាត់កុំឲ្យធ្លាក់ចុះគេមើលងាយឯទី 4 ទាយាចាំងបដិបច្ឆាមិកេអកដែលគាត់ខំរោពង្ហោញើសឈាមមកទុកឲ្យយើងកុំអាលក់បង្ហោយខ្ទេចខ្ទីរបស់គាត់អីថែបានយូ ឯទី 5 ចំពោះមេត្តាបិតាដែលស្លាប់ទៅហើយតក្កណាំងអនុពទាសាមីឲ្យកូនចៅធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសទៅឲ្យដូចក្នុងថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងនេះតួនាទីសំខាន់សម្រាប់កូនចៅអាត្មាបានលឺកំណាបសម័យថ្មីមួយមិនដឹងជាខុសមិនដឹងជាត្រូវទេញោមហើយសូមឲ្យញោមញាតជួយស្ដាប់មើលដើម្បីឆ្លើយមើលថាគេសរសេរត្រូវឬខុសមិនមែនពីជំនាន់អាចារ្យអ៊ូចុងឬមិនមែនជំនាន់អាចារ្យងយអីទេគេសរសេរសម័យឥឡូវនេះគេថាអញ្ចេះ ចាស់ស្រុកចិនគេឲ្យផឹកតែចាស់ស្រុកប្រាំងគេឲ្យដើរលំហែចាស់ស្រុកខ្មែរគេឲ្យមើលចៅចាស់ស្រុកចិនគេឲ្យអង្គុយផឹកតែចាស់ស្រុកប្រាំងគេឲ្យទៅដើរលំហែឯចាស់ស្រុកខ្មែរគេឲ្យមើលចៅហិចហិចត្រូវអីខុសខ្ញុំគេសរសេរអញ្ចឹងមិនមែនក៏អីបើមិនមែនក៏មិនមែនតែអាត្មាមិនដឹងដែរអាត្មាទៅទេសនានៅកំពង់ឆ្នាំង កំពុងទៅទេវោកវោកវោកវោកស្រាប់តែចប់ទេសនាអាចារ្យមកសួរឡើងប្រហោងពោះថ្វាយអង្គមនិគុណសួរមកសនួរអាត្មាមើលមុខមាត់អ្នកបុះរៀនដែរថាគេចេះដឹងគេសួរឯងទើខ្មាស់គេអាត្មាថាអាត្មាមិនសូវចេះទេញោមលឺវោហាខ្លាំងសួរបន្តិចអាត្មាថាសួរអីទៅញោមសួរបន្តិចទេមើលនិគុណមន់ឲ្យមនុស្សខុសគ្នាមិនខ្មិចអាត្មាថាមន់ឲ្យមនុស្សខុសគ្នាមិនមន់មានជាពុះញោមមនុស្សមានមាត់ មន់មានស្លាប់មនុស្សមានដៃមន់មានខ្នាយមនុស្សមានជើងខុសគ្នាអញ្ចឹងណាញោមអាចារ្យថាដឹកគុណឆ្លោយត្រូវប៉ះខ្ញុំកណាវាមិនចង់បានខ្ញុំកណាមិនយកចម្លោយនឹងអាត្មាថាចុះបើញោមមិនយកអាត្មាក៏មិននឹងធ្វើម៉េចដែរបើអាត្មាមិនដែលបញ្ជូលមន់ផងអញ្ចឹងបើញោមអាចារ្យបើញោមអាចារ្យថាម៉េចអាចារ្យថាដឹកគុណណាមនុស្សហ្នឹងមន់ណាវាខុសគ្នាតែណែមន់ណាប្របាក់សំណុកប្របណ្ណាដល់វាមិនដែលចេះយកកូនទៅផ្ញើយាយវាទេ រីឯមនុស្សយើងវាឈ្នះមន់ឲ្យទៅប្របាក់អង្អងយកកូនទៅផ្ញើយាយផ្លែតអាត្មាថាអឺអាចារ្យឯងចាញ់ផ្លូវនងទេបើអញ្ចឹងអាត្មាសុំចាញ់អាត្មាតែនឹកឃើញរឿងនឹងផងអញ្ចឹងអាត្មាចាញ់គាត់ទៅមានអីញោមចាញ់អាចារ្យខ្មាស់គេឡើងស្ងួតមកវោកវោកវោកវោកចង់ក្រោយចាញ់អាចារ្យមួយម៉ាត់ជីឡានមកវិញអង្គុយទៅគិតហ្នឹងឯងមិនគួរណាមកចាញ់អាចារ្យបង ហើយដល់ឥឡូវអញ្ចឹងគិតមើលទៅអឺមែនណាញោមរស់នៅក្នុងសង្គមនេះបើយើងមិនពឹងពាក់គ្នាទៅពឹងណាណាឥឡូវរស់នៅក្នុងសង្គមយើងជាមួយគ្នានេះបើមិនពឹងពាក់ម៉ែឪទៅពឹងណាណាបើស្រូវទុំក៏ហោមក៏ញោមពេញស្រែបើមិនយកកូនទៅផ្ញើម៉ែណាណាអ្នកជ្រូតស្អែកចង់ចូលរោងចក្រចង់បានលុយកាក់បើកូនងេងងេងងេងនឹងដៃឲ្យបានណាធ្វើការហើយតើអត់បានទៅធ្វើការបានលុយឯណាថ្លៃទឹកថ្លៃភ្លើងថ្លៃម្ហូបមិនអត់ទៅនិយាយអត់ទាំ
nia tư vinh tư mau có bàn tay có bàn tay có bàn tay bà sân chim mái mặt chất mà chui càng nghe dương đau dương ọt prơ quạt tê à nâng dương ọt miến bà tê có bàn tay bà sân chì quạt
ọt mạ chất chùi mơ tới cục bông ngồi chưa thua luôn dương tới bọc khom quát à nâng láng mà chùa ăn tiết anh cục bông ngồi chư chạy kè chư chạy công chư khăn ọt thua luôn miền à chư hóa chứ đít ọt thua luôn tiết à cro phong hay ọt lùi tới tiết à con nó vầm khơi màu à bọc mỏi đâm đông tức ơn tích à con xây mỏi đâm bài tích ở miền nam à cọc sắc lên tích chư ọt thua luôn sao con mà bạch đại bạch chương ao anh tách cái bông ta chư ọt thua con kìm sang mà áo sắp tới cái lấy khơi ố màu và hai gì mà cọc sắc là hào vậy chứ bạch chương ao bề hào đặc màu đó là pì nè mai ơi nhà ôn phong là nghĩa nhưng mà vô vậy chùn lôi mai pi pon mai không tự tua đại pi tự tình đâu mai à ôn ọt à đại hai bờ sân chỉ quạt cặp bông tự chư cặp bông tự giáp cặp bông tự ấy chẳng hơi dương ọt bàn từng chăm tự thay quạt tự bờ quạt tự thay một tiết quạt ở miền à rắm trong mưa lên mưa tự khôn quạt như thế phong mà mưa trào tiết à nắng dương căn à chỉ bẹ quạt mà tròn tiết hai bờ chỉ bẹ anh chẳng ta trời thưa mạch nằm bây ở ruồi khôn trời thưa bon đôi ngày nắng chẳng á sầm đắt chia cầm ru đắc non bon ôn thưa bon toàn mai ở nơi ru tôi bay pel ven pel khay xong cả tiên chun quạt xong cả ma tôi liên nước ba bạc cam từng lại từng cuồng đại dương thọt miền ca prơ pra mai ư pol piet sầm đây mình xong cua ấy chỉ môi mai cả mọi chọp cam pia na nhôm khnông sasana này miền trà na miệt đa bay đa chỉ prea rập bọc côn bởi dương pol piet mình xong cua thưa cả bậc kệ đại gia mình xong rôm đã quạt hơi rôm tiếng prơ quạt tiệt phong mình toàn ban xong cả ma tôi quạt khát máu cạn máu về miền cam pia đôi về miền nẹt khát máu hồ hai mà hơi không sát na, thọp mai ở Brazil dây than tinh túi anh mình bên chết thương một cái nhớ đã mai ở đó là ban xong tu cọt cọt chỉ bẹt tới thưa cái nhớ đã cọt cạn là mất một cái nhớ mà chỉ vết nhiều cái nhớ hơi không mai cái nhớ đôi lưng xe cô thì giật giăng nó nhiều hơi chẳng ai chơi được tu mai em đang xây tới sen mai sen ở bậc cao đã bong bong bao chà chà hơi sát bậc cao anh mà không mai cọt sen mai sen ở ở vô tịch thọ à nông sen bên trong ngôi sen cơ bản tại chấp bắp cắm anh thọp thưa cái nhảy nhớ đã mai ở bàn chỉ kia mà sờ bóc sạch tận mắt cái nhớ đã anh bàn sầm tu quạt hơi lâu tập nay nâng mưa quạt ao cái nay mình luôn sầm lọt sầm lăng quạt ở bàn sầm tu anh nhiều mọi cả mắt nay viết mà sờ bóc cái trong tận mắt viết đã anh mùi đã từ trướng mưa từ cả đã từ bốn mưa từ lạnh một bàn món ngọt tia độ đam thuốc ngọt côn mà tê bừng coi tóc chỉ mùi cái sầm lăng mỹ đó là xí cái tiêu cho tam khăn lót bao đại hàng sập lố này mưa một tàu đằng bên nào này chụp bây giờ xuống này cái hàng ảnh hàng nhom đằng hàng bên nào này này đằng mưa đằng nào phỏng từ rom sập kia cái tẹt pi cái pleo người máy già rom cho mình một đứa đại mình đứa na chụp này cho mình này nhom chân tăng bị đau máu à anh đằng mà nó đứa pi pleo cũng bạc chân hai chân cá bị chụp cầm pi xong đằng prơ mai prơ ở đây mai ở class đây vậy luôn luôn nay non con chỉ che to qua ao để cho tiền vậy đã thôi mất tesna thôi nhạt đã tiền con chỉ vâng tới bắt mai dùng mà cần nạt dùng bây giờ miền đấy vì từ ấy bị ăn hậu bài vì từ bắt ấy đây tham tình tôi khăn hãy bờ khăn to quá bờ con đầu tím sấy đã con sạch bậc cao hơi to thì che thì môi nước mai ở chân cá quật và bát chất quật khăn đó hãy đôi chân này hao dương bờ quật đòi cây bị ca mình xong rum ấy mình toàn ban xong cả ma tu phước bon chun quật lại cá tư chỉ cô cả bấy tầm rây xe cái bờ âu ở tê rộp liền sàn chín năm rứa cá chỉ nhom bằng rơ cái bán dương rứa pin và liệt phước bon đôi ngày nâng chẳng toàn quật nửa ru chun mà rối ban mà rối chun mà riết ban mà riết là nhôm hình mai ơi cha cha nâng chẳng đại bậc con thôi bon sông cả ma tô thôi chỉ bon chun hay chun phải chay chun ấy lôi cạ ấy khao ai ấy chập do túc này nhớ phù hợp mà thọ chun phật tè chun cả tới bon kha cái chun phải chay mọi chuyện hay quạt riêng còn ba quạt ắt sư khi nẹt thơ sừng vạt tới nhôm quạt túc chào nâng thả nâng con cái mưa vừa bốc chào bằng bát gió đã pa riêng khôn với nhỏ tới thọ mà tới sừng tròng chỉ nẹt sọc sừng tròng cái chun phải chay con nung cha ấy đó là pê quạt trên là tục chào liên ta tham bị thua khơi con do đã có pha với nhá tham ta con ơi con do tục đấy tất kỳ do đã có pha với nhau con xem ta quạt phẩm mô mong quạt phẩm mô phẩm nhọt phá con mô đã tham à để cùng bàn chờ này ta tiến bàn chờ này ta còn do sự bớt mùi riêng kia mà út này để cùng là thung như cái hà mùi nâng thung như cái và tham ăn nó khơi rồi phớp nong chất nó thay gì chả chả đó là con trai chưa chén quạt do mà út chén quạt sờ bài quạt này ta chứ bực con này này môi nó môi nghe mà chụp phong đó là mà chụp chun phải trái như bị quạt o tham ăn dây lên đó mà chụp con ngay chạy tham ăn khá đấy cho
nực khơi chẳng bàn tha mai ơi nơi ruột dương thuốc bon chun quạt quạt sập bài vậy nhưng mà nhem trai o nắng bà nay hay vừa mai ơi đông ta để sập tới dương ở từ cửa sổ chun tới chẳng sập lập tập phong lang vĩnh bơi sân chỉ dương miền cam pia thọp pol pia mình xong cu thọp prơ pra mai ơi bị môn mau đòi mình toàn bàn xong tu ao cả là o nát đôi pì nâng chẳng thuốc bon chun quạt toàn khai plư toàn pre nơi ruột hồi tập quạt bol pin nhau từ xong khăm à tu quạt quạt ở sân đây rồi dương tê chẳng hơi nay ní tiền và sóc tiền và song thuê bàn tầng o ní sầm rập nhẹ nửa ru hay chấm nay nhẹ đại sập tư miệt đa bây đa đại sập tư nhiều mỡ đôi ập bốc rồi bao sụp bắn là bị khóc sập tư cao chỉ pret ai mà đa vậy nè ngày thuê bon cầm búa bị khóc nâng cầm búa côn lan bị khóc á ở từ cửa sau ta ao phải đây nâng đá phải đây nâng cửa ruồi bị cầm nát pret nâng từ cao trong thàn su ri ai sa nô vi say bị khóc ai nô vinh tập cô nâng mình chưa put ra sơn a sóc tập cô nâng cao lan kia chưa sa snap xem kia bật rít một bước ba mà chỉ vật à cô nâng việt đăng chiết nhôm cao lan máu mùi khó kê nâng khơi sạt chân tư anh đặt sạt nó kia chạm bàn máu từ lúi bật lên bao kê kia vô tay thì sạt chỉ mũi lúi bật lên sạt kê kia tham mình đứng chừng rải á prong ấy prong sa snap bật rít prong chưa bọn ba với anh mình chưa thế lên ao cô nâng tới cô chạm te cô nâng từ mưa sầm nhanh mưa từ te thì máu bây giờ nâng ban sạt chạy từ ngóc từ lúi từ te chỉ tới đốt chảo lọ mày ở khăn là mong cắt cào con bởi con anh nơi tới chưa bon chưa ba tam bẹp sát na bập bút chút ở nơi tiệt nằng đền con chân con nước nơi tới chưa chẳng nhôm với đằng chiết thạc luôn anh từ mau pin ruột prai đời xa thường từ ba chẳng mày ở và đây mình sẽ đắp cắt cào con nước cháo đền chân hay không anh tàu sao đền chân bị tiệt con nước của mày ở đền chân hay chẳng có tư tới mình tham mình miền thò cắt thì nhui tới bữa mày ở và đền cắt cào lại đà tới tới chưa prai non bận bà chưa prai non đa tam mà non anh non chốt cơ chốt nó khơi thành lục ong nó có ọt mai ở đôi ta anh đấy mới tới đa tam lục sẹp từ lục bàn bạc bán lục chăn tới mông coi bị khỏi non lục lục chăn hay lục xua ấy cho anh liên anh từ nam mà nó sẽ đa tam mà thà đi côn nói nhom cả nam mai ở cắt cao trao chim mà nuôi hạt thà khmien tiệt khmien sầm bay khmien cả lạnh than khmien miệt đa bay đau khơi đi côn anh nhẹ bu ọt mai ọt đây ọt tiệt đấy chứ đa tam thế chẳng lục có chạy chẳng hăng ở chăn ở hầu rồi thấy côn non giờ từ quát cầm bu rồi mà bùa chỉ sao mà nè, hết khom riêng thoa nhở, mà lúc miền này sai riêng thoa riêng tăng vì nó còn không anh tui nó rò hốt đo thôn bùa, à dục cướp bị khóc bùa chỉ bị khóc, ao từ nơi sầm nặng thoa lừa phun mà, phun sao mà bị say, miền bị khóc đợt tây tiết nơi nắng đá đập pi on thì chẳng sợ tới bị khóc nơi nắng bạt đập pi on, nơi thoa mà đá, thằng ngày muối cho bị phun mà bẩn bạt, sắp tới lừa sầm lên sài, lục on, nghĩ rồi mới lừa tới sầm lên ăn khơi mà đâu, ai nà chơi. Lúc ôn lúc xua thật này anh xây kê à thầm mà mưa lọt khơi lưu thầm lên nâng sạp tay bài đăng luôn thật ô lúc mưa anh mình khơi tính đi mất ở khơi nơi vía krap hư rưu nâng mục nâng lúc ôn nhóm cả ná chịu bong lúc ôn ca dừng cắt nông tàu cô này xa lúc ôn miền trăm thế ô nâng khơi nhai hơi mạch hay lúc ôn à phục dương ca chịu bài thôi mà đài dương ca chịu bài thôi nhóm cả ná chịu bong lúc ôn ca chịu bài mập tiệt dương tư chịu bài từng học này hơi lúc ôn là bên đây mình từ lúc ôn môi tên nơi chịu mà lúc lúc ôn chui bộ dương phong sắp từ lúc nó khơi xuống về ô mà sợ bóc từ lời bài giờ phun từng học bữa công tập ban là tham ăn môi mọc buồn năng bàn bên nào chui bên nào tê chẳng bong nơi nghiêm chăm ôn chui tự bàn bạc bàn chừng hàn do máu về và kinh và song không nôm nâng nhom cả na số một tư cơ so lại bàn đó nhom pro nhom say nâng bong phaôn nhom bong từng học này bàn chừng này nhà tập cả năng đòn pẹt nô tự sập tập pẹt nâng mà bằng hàn khôn xong mà đòn tiết lục ôn bộ dương ngọt miên sầm liệp bằng pẹt so cả na khơi sầm liệp bằng pẹt do mà đã lừa khôn tự chia ra bọc che ra bọc đau lục tự đã rửa do cả na tam kí chảo không mau tam liên sa do mà đây thua sa đọ thua sập bong chụp po và kinh lục còn tư hỏi bàn chia sầm liệp bằng pẹt tập đo nhom pro nhôm say nâng bong tiết xong tiết lục ôn bộ dương ngọt miên sena sena ngọt miên cả lại đệt nơi tự đệt tam phano không mau bàn lục thua côn tôm côn cốt bà kênh đoàn bà xong ở tư ở ca chê xin à thân à tập đoàn nhô một tiết xong tiết lục ôn bộ dương tự đoàn tức sạp tới tức riêng ơ bộ dương sạch tức nà ọt miên tức ngút lục chạp đàm đặt tức đoàn tức đạ thom mà cọ thua cả lãnh xâm rạp lục xong tức bà kênh tức lục chăn ở tư của xong là bàn tiết ca chê sạch tức đoàn nhô bà nhô một tiết sạch tâm mà xong lực rồi lục ôn bộ dương tự ngọt khí tư nà ọt bàn đào thế cứ vi xong lục ôn chui phong hay nhôm nhôm nó có mà con lục ôn chui nhôm phong bộ dương tự nà ọt bàn đào thế vi lục bàn rò chặt rò sạch bài chương mà thuốc bôn cực kênh bà kênh đoàn bà xong ở tư ở bàn đoàn nhôm bà nhôm trái nâng bóng sạch
ែកុសលផលបុណ្យនោះគ្រប់គ្រាន់ធ្វើឲ្យញោមប្រុសញោមស្រីនិងបងនោះរួចចាក់ទុកទោសទៅកើតជាទេវបុត្រទេវធីតាសោយសម្បត្តិទឹកទាំងអស់គ្នាទៅដោយសារអីដោយសារបានកូនមួយជួយបានលោកពិចារណាថានេះសំណាងហើយកុំតែបានអាត្មាអញមួយមកបួសនឹងពីណាជួយពីណាទេបើសិនជាកុំតែបានមកនឹងទៅប្រែទាំងអស់គ្នាអត់មានអ្នកជួយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឆ្លងតាមការសម្ដែងរឿងនេះមួយយើងឃើញថាព្រះសង្ឃក៏អាចធ្វើបុណ្យជូនមេត្តាបិតាដែលស្លាប់ទៅបានដែរបងប្អូនដែលស្លាប់ទៅបានដែរជាពិសេសព្រះសង្ឃក៏អាចចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងមេត្តាបិតាដែលនៅរស់បានដែរប្រគុណជាអង្គម្ចាស់ព្រះមហាកស្សបៈខ្ញុំកណាបានឆ្លើយរួចហើយលើសលោះខ្វះខាតបាត់បត់ត្រង់តណាខ្វះចន្លោះសូមមេត្តាបំពេញបើលើសច្រាប់ចេញបើខ្វះនោះវិញបំពេញថែមឲ្យគ្រប់ផងបើខុសសូមជួយកែផងសូមនិមន្តជ្រាបសាធុជ្រាបអនន្តពីរោះរបស់ក្បាយយល់ចូលចិត្តចប់សពគ្រប់អស់ហើយវិធីធ្វើបន់បែបណាបែបណាជាពិសេសវគ្គចូលប្រគេននឹងត្រូវបញ្ញាប់ណាញោមម្ចាស់បន់ណាក៏តាមមិនបញ្ញាប់អាចារ្យចូលប្រគេនអស់អានឹងឧទ្ទិសឲ្យមគ្គផលឲ្យខ្លួនញាតរបស់គាត់ឯណោះណាដោយពាក្យធម៌មួយណាលោកទេសនាបញ្យលឲ្យអាចារ្យគេសោតណាដឹកនាំមកម្ចាស់បនអើយមកចូលប្រគេនហោមួយបាត់មួយបាត់មួយអាចារ្យនឹងចូលប្រគេនហើយភ្ញៀវមកក្បែរក្បែរនឹងគាត់ចូលប្រគេនជំនួសម្ចាស់បនអស់តឹងទៅដល់ពេលចូលប្រគេនជំនួសអស់ហើយអាចារ្យចាប់ផ្ដើមសោតឧទ្ទិសកុសលណាទានសិលដែលខ្ញុំបានធ្វើហើយព្រះគុណអើយសុំសច្ចាឧទ្ទិសផលនេះណាជូនមេត្តាបិតាខ្ញុំអាចារ្យជូនបិតាបិតាគាត់ឯនោះអស់ហើយម្ចាស់បុណ្យចណាយលុយឯណាដល់អាចារ្យចូលប្រគេនគាត់ឧទ្ទិសជូនមេត្តាបិតាខ្ញុំអាចារ្យនោះសោះហើយអញ្ចឹងតលញោមម្ចាស់បុណ្យស្រូតមកប្រគេនឲ្យមុនអាចារ្យក៏មកអាចារ្យប្រគិនមុនតាន់អានឹងបានយើងចំណាញ់តែមិនអញ្ចឹងខាតដូចពឹមពិសាអញ្ចឹងអាងខ្លួនឯងជាស្ដាច់ទៅធ្វើយើងម្ចាស់លុយទៅធ្វើបានចុងក្រោយមានឯណាញាតខ្លួនឯងអត់ទៅទេបានញាតគេឯនោះខំខ្នះខ្នែងលីសែងឯនោះបានបនមិនថឹកខ្លួនឯងម្ចាស់លុយអត់ទៅទេអញ្ចឹងតលយើងប្រយ័ត្នឲ្យលឿនមុនអាចារ្យបានទៅបានអញ្ចឹងអាចារ្យហៅយ៉ាងម៉េចយើងមកទាំងអស់គ្នាមកណាញោមមហាកុសលកើតឡើងក្នុងការប្ររពកម្មវិធីបនសកតាតកណានុបទានដឹកនាំដោយសម្ដេចព្រះពុទ្ធជ័យមុនីខឹមសំក្នុងទីនេះមហាកុសលកើតឡើងតែប្រមាណឧទ្ទិសចែកចាយផ្សាយជូនដល់ប្រសង់អតីតប្រសង់និងបពការីជនជាក្រហស្សសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់នោះទទួលអ្នកទទួលផលកុសលផលបុណ្យសោយសម្បត្តិទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នានិងថ្វាយនៅមហាកុសលដល់សម្ដេចព្រះពុទ្ធជ័យមុនីសូមឲ្យសម្ដេចមានប្រសិទ្ធភាពល្អបរិបូរណ៍កម្លាំងមាំមួនបញ្ញាញាណឆ្លៀសវៃដើម្បីគ្រប់គ្រងព្រះពុទ្ធសាសនានិងដឹកនាំភិក្ខុសង្ឃរស់ក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យតរៀងទៅនិងសម្រេចធម៌ជាន់ខ្ពស់រួចចាក់ទុកនិងប្រគេនពរដល់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គដែលខំខ្នះខ្នែងចាត់ចែងក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះមកអំពីគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានសូមឲ្យមានសុខភាពល្អសុខសบายក្នុងភ្នោះបួសរហូតកុំឲ្យស្គៀបលមាស់អីឲ្យសោះចំណែកញោមស្រីរបស់សម្ដេចព្រមទាំងញោមវធីវសិនាជាចន្ទោព្រមទាំងញោមឯកឧត្តមញោមជំទាវភៀវកតយុសទាំងអស់ព្រមទាំងចុងភៅរៀបចំសម្ដាប់ធ្នាប់ជាងកាមេរ៉ាជាងថតរៀបចំខ្វល់ខ្វាយក្នុងកម្មវិធីបុណ្យនេះឯងឲ្យជួបតែនឹងព្រះប្រទេសតែនឹងធរជួបតែនឹងល្អជួបតែសប្បុរសទៅទីកន្លែងណាមានលៀបមានសំណាងមានសេរីសួស្តីប្រាថ្នាអ្វីបានសម្រេចទីបញ្ចប់សម្រេចធម៌រួចចាក់ទុកកំបីអខានឡើយការលើកឡើងថ្លៃសម្ដែងព្រះធម៌ទេសនាលាលែងតំណែងសន្និមត់បញ្ចប់អេវ៉ាំងว่าต้องนาI'm not a man.
ផ្លូវវាឡើងព្រះហង្សពណាតាមិនមួនឡើយណាមកខាងចាំច្បាំងតាមដៅតាប្រាំងគុណណាមពត់អង្គរប្រាំងគុណព្រះកាំងរណារបស់សត្វព្រះធព្រៀមដូចជាអាចញារស័តប្រត់ពីចិត្តសាធុងសាធុងព្រះគុណអើយឥឡូវចប់មហាសោកស្ដាយពិតអវាទព្រះពុទ្ធញ៉ាំងសុចចរិតឲ្យចេះអាណិតកិតមេតាសូមអនុមោទនាសូមលោកគ្រូវិញតោះនេះហូតបាទបាទយើងសាស្តាសាស្ត្រញើណោអានតែយើងចាសាតាញ្ញាកតាំបញ្ញាផលងមលហង្សាពេជាគៀបវន្តតេយេតាំកតាំនវេគិតាំតានណានបញ្ញាផលងមរយាយេចតតនិជាណានតេវិយាកំប្រានវេតយំសាពេលោកំអាសាជីវន្តាអរហេតកាមនិញំថោជនំកាពេលោកខំតមណៃចេតសាតេសូមអនុមោទនីម្ដងទីអាទីការនរៈទទួលបច្ច័យនោះហើយយកមកប្រទេសទៅតាមរូបតាមអស់ចាំទៅ
Thank you.